Aiò, ti spicci! Iè, sò pronta! Ah! Tè! Feghja què! Tù chì dici ch'ùn sò abbastanza femina, aghju i tacchi alti! È sò bè drentu, eh? Fà veda quand'è tù viaghji. Nò! Ùn sì micca pratica cù i tacchi alti, nè? Iè! Ti frighjenu i pedi, nè? Nò! Vecu una lacrima chì cola, nò? Ah, nò! Allora andemu! Iè! Ah, cara. Mi pari sulagiata. Sicura. Petru Santu hà fattu entre e capre. Ah. Ma dimmi appena. Hai parlatu corsu quì? Iè. Aghju fattu i prugressi, nò? Iè, iè. Ma ùn si dice micca sulagiata. Nò, si pò dì cunfurtata. Ah non, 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 on peut dire sulagiata. C'est même ton père qui me l'a dit. Allora, cumu si dice le frigidaire? U frigidaire. Le cornichon? U cornichon. Le prisuttu. Ah, là, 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 il y a un piège, là. U ghjambone. Et la courge? Alors là, là, je vois pas. A zucca. Ah non. Ah non, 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 non. Ça, c'est le surnom que me donne ton père. Et voilà. Voilà, c'est ça. È allora? Bè, manghji fora. Cù stu bellu tempu, à mè mi piace à manghjà fora. È allora, u metti chì un solu piattu. Perchè, manghji cù dui piatti tù? Nò, è per una volta mi poi avè invitatu, nò? Ah, stà à sente, ti piace u stufatu di cignale di a Veghja? Eh, va bè, a so morte, di più chì mi piace. Ah. Eh bè, volta u manu allora. Tupacciu. Ah, tù ancora. Aiutu! Mi sentu male! Mi ne moru! Arnaldu! Cosa si passa? Tenite forte, tenite forte! Chjama u SAMU! 15 seconde. U tempu di more trè volte. Ah, ma ogni seconda conta, nò? Ci vole à esse pronti! Luisa, ùn ti capiscu micca. Dicu, induve hè a carta per i cabinetti? Ma per chì fà? Perchè vogliu a carta. Ma nò, perchè t'hai una mina in bocca. Hè Chjara Ferragni chì dici ind'a so storia di stamane chì per parlà chjaru ci vole à parlà cù una mina in bocca. Ah, iè, è s'ella ti dici d'appiccatti una coda di cunigliu à u culu, tù a fai. Cumu a sai? Era a so storia d'eri! Je savais qu'il fallait que je prenne ma voiture. Je le savais. Eh ben non, tu le savais pas parce que tu l'as pas prise. Ça fait pas la maligne, hein. Quand on a des pneus aussi lisses, on fait pas la maligne. Oui, ça va, je savais pas qu'ils étaient aussi lisses. Puis c'est bon, t'es pas mort. Hein, j'ai bien contrôlé le dérapage. De toute façon, demain, je vais au garage et je change tous les pneus. On ne dit pas un pneu. Oui, on dit aussi une roue. Non, on dit un pneu. Ben, c'est ce que j'ai dit. Non, toi tu dis un pneu. Bon, ça va, on va rester toute la soirée nant'à stu pneu. Ben oui, je t'explique, je t'explique. Toi tu dis un pneu, on dit un pneu. Les gens du continent, ils disent pas un pneu, ils disent un pneu. Mais les gens du continent, ils croient tout savoir. Alors. Ils croient. Oui, c'est toi la croix, oh. Ghjò, oh, ci hè un affare in a cascia chì ùn capiscu micca. Dilla à Ghjorghju, t'hà da spiegà subitu. Omu quandu và à caccia, si veste in treillis camouflage. Sicuru, cusì pigli i culori di a natura è l'animali ùn ti vedenu micca. Perchè allora si mettenu un gilet è una berretta orange fluo? Per fassi vede l'altri cacciadori. Cusì nò, nascenu i morti, nascenu. Ah, allora, s'o capiscu, si mette u camouflage per ùn fassi vede è si mette l'orange fluo per fassi vede. Voilà. Nurmale, ben pensatu l'affare. Hè logica, eh? Ciao. Sentite, appena di musica di a vostra epica per fà vi piacè. Ma pianta cù a vostra epica, chì ci hè messu à fà quì? Chì hè Rose Blanche, chì hè quì? Perchè ùn vi piace micca a musica? Sicuru chì mi piace a musica, ma eiu à 20 anni stava à sente i Rolling Stones, Pink Floyd, Jimi Hendrix, ste affari cusì, micca sta rubaccia quì di, questu hè di vechji quì, Rose Blanche, Rose Blanche. Scusate, ma Pink Floyd hè a musica di vechji dinò, eh. Ma cosa? Pink Floyd hè musica di... Sai Pink Floyd? Pink Floyd, oghje i giovani di 30 anni stanu à sente Pink Floyd in fumendu. Tè, cercami una web radio cù i Pink Floyd, viderai, stà à sente tù. Micca Rose Blanche. Pink Floyd. Floyd. Eccu. Quì hè musica. Senti quì, Saplan. Eh? Micca. Vous êtes toujours sur Radio Dinosaure, la web radio des maisons de retraite. Accrochez-vous à vos déambulateurs et ouvrez grand vos esgourdes. Cosa hà dettu? Ùn aghju micca capitu. De Jimi Hendrix. There must be some kind of way out of here, said the joker to the thief.